Mari demaita sebuke di nomor 30 ayat sada dohot 1 ayat 3. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni todi perbadia, nat mo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma debata, puji hamuma goarna, paledes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halonganan, Jahoba do goarna, jala marolop-olop mahamu di jolona. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, ajar homa Tuhami aturanmu. Unan tadi kok kami, patonggor ma mata nami, hasa utadahami hatuon nami nasiakoi. Pargogoi hami marti hite hatam, pada umasya kami nasapoda nalipe, setogio mahami diaka dalammu. Asa utadahami ho hanguluan nami, manang mangulu, manang mate pehami, marti hite Tuhan nami Yesus Kristus, anak nami. Amen. Mari dia mahita.
Tangioma patini debata imanata surat sian Rom welu ayat 20 walu. Alai taboto do saluna do manupa tunadenggan diaka nama roholoni roha di debata akana jinona sian tahina hian. Rap mangidugugu mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai patugoi mahami maulaon nau bartu patimi. Amin. Mari dia mahita. Tato potima dosata tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partaluk ni roha jalana basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami. Dibaini saya sama sude dosa nami. Dang adong hupak ngasau kami dukon asini roham. Hati gora na pinatupan ni anak mudo nahu pangasau kami tujolom. Di bahini pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. ICB mangulaon akan pinilik ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Nang mulak mangolu do jala disyamu debata do ibana mangondihon hita. Hasangapo mari debatana digijang. Mari demahita.
Epistel di mingguta saderion ima nata surat niel sia Markus sada ayat sada sak rodi ayat 8 tajahama masika sorin. Onma mulani barita na uli ni Yesus Kristus. Pembartu surat di panerian Jesaya. Usuru masuruaki, patujolo numbohim, sepaturi sidalani. Suara nina majau-jauh di halongonan, pature hamuma dala dituani, pahornop hamuma sidalan nai. Di halongan lulus Johannes mandidihon, jala manjami tahun pendidion hamu bawani roha, lau pasesahan dosa. Jadi ruar ma sude pangisin di tanah Judea, rodi sude halak Yerusalem manopot ibana. Jala di padidio dona sida di batang aik Jordan, dung di topoti be dosana. Yang gosi Johannesi imbuluni utodos ruas, jala hulik-huling dos, akasi hapor dohot situa pengilogan kamana. Odo jamitana, na Roma sian pudiku na gumogo sianau, na hurang tamado au pauduk au makar hari talini sipatuna. Aik doho di dion Tuhamu, alai tondi parbadia do di dion Tuhamu. Ido sahatna, mertua do akan atu mangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Mari demaita. Taha tidak koma haporsiautai, songo nahina tidak kuni dongata sa porsiaun di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, nat mau palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinuboni si Maria, na gabe-gabean siat todi parbadia, andorang so habuhuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panguman silatus, nama te terpajar do ibana diau pinar silang, na tua tu banotoru dung ditanom, na mula mangulu dari patuluhon, nama nai tu surgo, lau hudru tu siamu di bata Jahoba, amanai pargogo naso watu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mahumi ala namangulu doho namate. Au porsea di todi parbadia, jala arong sada huria nabadia, huria hatopan ala Kristen akan nabadia, doho diasani dosa, doho diatai namandok, mulak mangulu do sogo daging ni halak naumate, doho diangluan na sora suda. Amin. Tabegema titing namasa di uriata. Horas. Titing huria manang warta jemaat
Minggu Advent ketiga 14 Desember 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, alai akan marhaposa tu Jehovah, maruli hagogon mardapot-dapot, gabe marhabong nilali laho manaik, marlojongi nasida dang ololoja, mardalani nasida dang olo mardate. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama Raja Wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Yesaya 40 ayat 31. Nama ragam, Naparjolo, ibadah raya dan perayaan Natal distrik. Di hari Senin tanggal 15 Desember tahun 2025, Marsugut, di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do ibadah raya dan perayaan Natal masuk pukul 16.00 WIB. Maringana di Sopo Bolon, Sopo Marpikir, hinobasan ni persekutuan ama distrik. Napa duahon? Padidion Nabadia. Di minggu sadarion di permingguan pukul sia 30 WIB di Patupa Huriata do Padidion Nabadia. Tuaka poso-poso yang nakon ni huriata, torokna 17 halak sian 15 keluarga. Patoluhon, parhusoran ni padita. Songon naung dititikot di minggu nasalpu, hobart na paporhatot doho pangojak konon ni padita di huriata. Tolu pois sadarion, papungu tupa apresiasi dohita si pasahatota tu padita. Nanaing borhat tu inganan pakebasion nai baru. Songo tada ni hamuleteota ni rohata di pangokobasion nasida nasailaon. Marhite amplop si pamasuhota tu katong 2B. Tolu poin 2. Di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025. Di permingguan pukul sia 30 WIB. Di Patupado ulau parboaton inang padita Teti hot ngauli Borusiobing STH MPDK Huhut mangojakkon amang padita France pernaungan Simajutak STH Gabe padita fungsional di HKBP Cijatung dung sipul permingguan udu tatama acara ramah tamah manang pertamueon maringanan di ruang aula. Napa upaton? Rapot Parhalado. Hobar tu pangaradeon ni huriata na marhadomuat tu penyusunan program pakobasion dohot RAB tahun 2026 di hari Sabtu tanggal 20 Desember 2025 naroon patupaon ni huriata do rapot Parhalado maringana di ruang Matius masuk pukul sia 00 WIB marhite titingon pinangido matu sude Parhalado asareta ro madapoti rapoti. Palimahon, pajak konon ruas parguru mulak tuhuria. Di minggu sadario, di minggu pukul 10.00 WIB, di Patupado pajak konon tu ruas namanopoti mulak tuhuria. Ima, amang jones sagala, dung jolo madalani obas parguruan, pajak konon di Patupa di ruang konsistori na niuluhon ni padita. Alamat Jalan Raya Ciracas, RT 2, RW 5, Ciracas, Wiksap 5, Ciracas 2. Paonopon, Ruhu Parmahaniot doho pamisangon huria manang RPP HKBP. Hobar tu panakasion na pinatupa ni Parhalado, hona Ruhu Parmahaniot dohot pamisangon huria ma, ima ama Daniel putra Fif Tumorang, siala marhasohotan di huria naso sapoda dohot HKBP. Alamat Jalan Subur nomor 47B Wik 5 Poncol Sada. Papituhon. Ruas parguru mula tuhuria.
Mamuka minggu sedarion gabe ruas parguru mula tuhuria ma pitu poin sada. Keluarga Amang Hendra Mahansen Situmorang inangi Elsa Boru Silitonga narosian Gereja Betel Indonesia. Rap dohot tolu halak yanak kondasida. Alamat Jalan Pangarango sada Jati Bening Baru Pondok Gede Bekasi Wik 5 Poncol sada. Pitu poin 2. Keluarga Amang Daniel Putra Vip Situmorang inangi Marlina Borusihotang narosian Gereja Kristen Pentakosta. Alamat Jalan Subur nomor 47B Wik 5 Poncol sada. Pawaluhon Seksi Diakoni Sosial. Di hari Selasa tanggal 16 Desember 2025 dipatu pada pertanyaan khusus ama ina nama balu. Rabdohot anak yatim piatu. Masuk pukul sia 00 WIB. Maringanan di gereja Jalalau Suhut Pasahaton Sipalas Roha Manang Bingkisan Natal. Pasiahon Sipalas Roha atau Bingkisan Natal. Marhite titingon sinungguloma tu amanami inanami situa pensiun naso majalo Sipalas Roha dope asa di jaloma tu kantor sekretariat. Sipalas Roha tu anggota dewan seksi non situa dohot guru kor menyusul. Pasapuluhon titing marbagas. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma Yusuf Aldo Wisman Sihobing. Anak ni Amang Wagner Sihobing nahinan. Tubuh ni Inang Berliana Borsiaturi. Sian Huta Jalan Haji Baping. Nomor 25 RT Saplonom RW Sia Ciracas Wik Saplonom Poncol 2 Huria HKBP Cijatung Dohot Orwana Kezia Sepia Simamora Boru ni Amang Tokyo Simamora Tubuh ni Inang Betty Boru Manik Sian Huta Jalan Starban Gang Lurah nomor 22 Medan Polonia Huria HKBP Agape Polonia Resort Medan Amplas. Pamasu-masuan nasida di hari Selasa tanggal 16 Desember tahun 2025 di HKBP Agape Polonia Medan. Masuk pukul 10.00 WIB. Pasapul sadahon pilihan bulanan keluarga. Di minggu sedarion papungotama pilihan bulanan keluarga tu bulan Desember 2025. Jala titik konoton di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 naroon. Marsanga madebata marhite pilihan nata pasahat tuhuriana. Pasapul duahon sunggul-sunggul. Marhite titingon pinabotohoma tu keluarga na baru majalo pasu-pasu pardonga saripio di huriata. Asa manigor madatar gabe ruas keluarga. Sipasahato tu sekretaris di Huria ima surat pengantar sian situawik. Fotokopi surat nikah 1 lembar mengisi formulir ruas nataba na pinarade ni Huria. Laos marhiteon pinabotohoma tu hita nasa Huria. Ia anak kota nama jalo pasu-pasu pardonga sarepion dan otomatis gabe ruas keluarga nagok. Songonima titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na sa minggon, aka titing na asing, boy mata jaha di lembarat titing na adong di hitabe, say di pasu-pasu debata mahita di sude pargulmiton ni ngoluta horas. Mari de mahita, uhut papungu pilihan kantong sadaa dohot sadabi. Semua
Torus sonaya tolu. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Horas madihamu amanginang. Selamat Advent. Songonima ng ruas ni Huria na maddohoti live streaming. Maddohoti parmingguan, marhite live streaming. Saha mata benami rapdohot sude ruas na dibagas joroon. Ati tung na dibagas sa parsahitok kamu. Totong madohonon nami semangat jala makirim. Lehonon ni debata hai pasod dehamong tujuluan nyarion. Amangin ang hobar tutiting ta di minggu sadarion. Nunga sudehi tamba bege Oma obas parpudi dihami laho pasahaton jamita. Songo padita fungsional hami di Huria HKBP Jantungon. Ala tuari minggu naneng ro pabor haton nama hami, pabor haton mu nama hami, siatonga-tonga ni Hurion. Jalan nunga diojak kok kami tutu. Na di hari Minggu di Advent Parjolo tanggal 30 November. Jadi jamita parpudi maon. Songon padita na marhobas di Huria KBP Jantung. Alani ala parpudi manon ko pagajangok ko do jamitaku. Rade maamu di siate amanginang. Torde bangak keberatap be. Alana ngay bege naking sa pulpituhala mo siyon na terdiri. Gajang mo siyon no jamiton. So ito nga dong nasisip, nangi ipetor kaluar. Say somal do pehui de son. Opak tahun, kurang lebih opak tahun 2 bulak kami di son. Siolo do dang do pesai permingguan ditutup. Mator sisi do naing ilele. Neng tu dia do naing, neng tu dia do. Molo menurut tamu tu dia dia manginang. Manay umarga mapasu-pasu siya narisan. Torsisi plau itio tasnay. Mulai pay maharo 10 menit na torboha. Sa tolok mahita manginang unang adok kamu mula anod na. Mulo gadyang pejamita. Kadang odok mo mga lusikan. Amanginang saha mahita. Tajalo ma hatani debata di mingguta sadarion natar surat di buku panurirang Mika bidu pitu bamukka sian ayat pitu rodi ayat 10 tolu songonom madidok disi. Alai yang goau manatap tu Jehovah do. Jala dihalungut rohaku do debata ni hatuaku. Sai tangi honon ni debataku doau. Unang ho marlas ni roha ale musukku midaaw. Ay tinggang peaw say hehe doaw muse. Ay hudul peaw nuaing dibagasan haholomon. Jehovah do panodang diaw. Usungokku do rimas ni Jehovah. Ay do pa ibana doaw mardosa paima di badahon ibana badaku. Jala maruli mau dibahen. Sai togon na doaw sogot tu hati uron, idaukku do hati goranna. Alai idaun ni musukku may sogot, jadi hukupan ni haurahon bohina, ibana nang madok tuaw, di dia do Jehovah debatam,
Marsobu-sobu mamataku marnida nasida. Dung hona lutak songon gabo di alaman. Nung ngaroari parpaulion di parikmu. Ari parholangan ni patik. Ari parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi tumo poto sian Asur. Dohot sian akahuta ni Misir. Jala sian Misir saha rodi batang aek. Jala sian laut tu laut. Jala sian tor tu tor. Alai. Gabe halongonam matanoi ala ni pangisina. Binahen ni parbue ni pabahenan nasida. Ido sahana. Huriana hinaholongan ni Kristus damang dainang disada tiki hama adong sada keluarga madok songonon. Dunga tupur behami. Dunga tupur be usaha nami sudah habis. Dang adong be natading. Gariada utang godang. Jala gabe marsahi ma amat tajabunami. Dungi keluarga kami sudah menjadi berantakan. Sakit penyakit pun menyerang. Jadi hudok mamangalusi. Jadi dangadong benatading. Dangadong benatading. Sudah nggak habis be. Nggak habis be sudah nikumuse. Olo nggak habis be sudah nang paditahin. Dangadong benatading hulak ko mamanukun. Dangadong benatading. Dangadong benatading. Alay Peter Roma. Iyan ako na rong madok songonon. Holo Tuhan mana natadingin. Ada masih hanya Tuhan, tinggal Tuhan yang ngadain. Jadi Allah didok songoni udok mamangalusi. Berarti molo adong dope debata, molo adong dope Tuhan di tonga-tonga ni keluarga muna. Berarti keluarga Amang dan Inang masih punya segala-galanya. Dang sudah dope habis. Molo adong dope, molo tading dope di dok kamu debata di keluarga muna. Berarti adong dope pakirimon, maka di sana juga akan ada masa depan. Lausima pasunggulhon nasida. Jala ubuk mainang tupar ngoluata amanginang. Las dorohamunan wae ngamanginang. Manang songon nedok tetangga sebelah maju hati. Ada sukacita? Adang semangat tamu hida na boado. Naso semangat do hamu amanginang. Saharuaw neng pidda semangat. Ala neng pidda daw semangat tamu. Sa songon na bangga jawapalay parpurion. Jadi minggu sadario namanginang, minggu Advent patoluhon, manogi hok kita asa marlas niroha mahamu. Bersukacitalah. Barangkali ada orang di tengah-tengah kita mengatakan, bohado baheno marlas niroha. Dunia ini sedang tidak baik-baik saja. Memang benar kita saat ini atau sampai saat ini kita masih dalam keadaan duka cita. Alamar ningot akadongatan na di tolu provinsi natongon na sida tumatangis dope. Ala ni parsorion bajir bandang namasa di tonga-tonga ni luati. Ra holan mabereng TV dohita berita ngado hot tita tangis. Tangis doamu amanginang. Boha mahalakin na makilalahoni. Air yang sudah berubah dohono dang air sungai na jernih be alay nga gabi kakabo mana. Rumah mereka
hangus atau ngagabe ia pebajir. Barangkali segala sesuatunya juga mereka sudah mengatakan tidak punya apa-apa lagi. Dakolan dohonoma duka cita yang sangat dalam, ada ribuan orang yang kehilangan nyawa, kemudian ratusan ribu orang juga hidup dalam pengungsian. Memang tungat cidui. Saya wingok do hami patupa traumatic healing alani tsunami di Aceh, di Mentawai, bukan di Aceh, di Mentawai, Sumatera Barat. 2 minggu mahami di lokasi, dang adong lepu udah terus iko memakai sepatu wok dang adong sinyal, dang adong listrik. Soi mana? Apalagi romu seu dan dang terhatahum be. Mungkin mereka juga akan mengatakan sama seperti keluarga yang tadi, bahwa semuanya sudah gelap. Dan adong be parna puna di hami. Alai laus di minggu sadario manginang. Atau mungkin saja hula ko salinai. Hita na pungu di son. Si pata olo dohonota. Manang di bagasan hatahuton, di bagasan biar niroha, di bagasan duka cita. Atau kita juga merasakan hal yang sama karena berbagai problem di tengah-tengah keluarga. Oleh karena masalah keluarga, masalah perekonomian, alan yang kaya nakonna, doho Allah akana asing dope. Naboy mabahen gabe hacit pakilalaan na. Naboy mabahen gabe tok si majujungna. Naboy mabahe gabe dangno ibana modom. Naboy mabahe gabe saitu matangi si bana. Tetapi minggu hari ini bukan karena situasi dangalana sude dengan gabe mabahen marlas ni roha hita. Bukan itu menjadi alasan. Situasi yang kita hadapi bukan menjadi alasan untuk bersuka cita. Ala olodo gabedang jupang las ni roha. Ala kahama olodo terus dia dopi ibana. Alai boasa di minggu sadarion. Di Advent patoluhod di togihok kita. Saya somaldo. Tardok do minggu Advent patoluhon minggu las ni roha doi. Bersuka citalah. Ala niyaha do. Marlas ni roha hita ala adong dope debata. Marlas ni roha hita ala mangulu do debata. Marlas ni roha hita ala mangula do debata. Marlas ni roha mahamua manginang bahwa Allah yang kita puji itu, bahwa Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang akan memenuhi janjinya. Dia bukan Allah yang mau berbohong atas setiap janji yang dia sampaikan. Itu sebabnya sering sekali kita diingatkan ketika Allah berjanji, atau teologisnya mengatakan ketika Allah berfirman, maka semuanya akan terlaksana. Sebab firman Tuhan itu ya dan amin. Jadi alani debatado ubahen marlas ni roha hita. Tidak ada alasan untuk tidak bersuka cita. Karena bagaimanapun situasi kehidupan amanginang yang sedang dihadapi saat ini, pos marohata mangula do debata lau manogu-nogu hamu tuak kaparnguluan na lobi dumenggan. Jalaido pos ni rohani panurirang mika diturpuk jamita sadarion. Jadi situasi nama sahati hai terjadi baru kilo do dia dopi ibana. Marsa do ibana. Lungud do rohana tu matangis do ibana. Alani aha. Humaliang di ibana pe
sedang tidak baik-baik saja. Aka panggonggomi pe, aka pemimpin-pemimpin agama juga semuanya melakukan ketidakadilan. Kebenaran itu hanya di mulut tetapi bukan mereka lakukan dalam kehidupan mereka sehari-hari. Tumatangi si bana ala humaliang ibana, terjadi kemerosotan moral, terjadi kemerosotan spiritual. Dan adong be parsoran nauli di tonga-tongan yang kahumaliang ni panurirang mika. Ngamarti burak be akka pangalaw Sion. Alay jongjong maibana di tonga-tonga di bangsoy maka tidak kon hapersiona. Dido ibana manaking diaya pitui. Alay anggoau manatap tu Jehovah do. Jala dihalunguton rohaku do debata ni hatuaku. Sai tangi honon ni debataku do ahu. Ima haporsiaon na mangulo. Molo tado penakingan Indonesia ini sedang tidak baik-baik saja. Sasitong na memang boy dodohonon dang holan di negara taon. Natardok mabahen gabe marsa rohatta. Bahkan juga secara global pergumulan ini juga dihadapi di tengah-tengah dunia ini. Dohonom maanggo portibio pengamulai makolombe. Jadi ni jaha marupani laporan indeks perdamaian global di tahunon didok ma 50 negara mainna sedang terlibat dalam konflik. Jadi omma termasuk doon angka tertinggi sejak Perang Dunia Kedua. Apa yang terjadi? Banyak perang, kekerasan, kudeta, dan krisis berkepanjangan ya, yang membuat jutaan orang kehilangan rumah dan masa depan. Di situasi nasongoni manaking, songon na diadopi panurirang mikai, boy dora dohonot ta nang dohonon niya kahumaliang ta idia do debata. Di mana Tuhan? Alani ikut dohonot tama amanginang. Songon padohan ni panurirang mikaon naking alay yang goau manatap tu Jehovah do. Molo manatap tu Jehovah do pehita. Molo adong do pedebata. Nagabe posni rohatta nata halunguton amanginang di sana kita masih memiliki masa depan. Jadi ati tung marsak rohamuna dang dilehod debata do pe akka alus ni tangiyang ati tung marsak kamu na dibaga sa parsahi to do pe ati tung pojok rohamuna pojok pikiramuna dok ma songon nani dok panurirang mikai. Iha tidak ko maha persyaon na manatap tu Jehovah do angguau. Alani na parjolo siya turpu jamiton asa totong mahita makirim tu debata. Manang songod dia penatadopi di parnguluanon. Orang percaya akan selalu mengatakan saya akan menantikan Tuhan. Maka dia terus memapaki hidupnya yang dalam kekelaman itu di dalam Tuhan. Dang sumurut ta porsyonna. Dang gabi dohonon na toy manggo namar Tuhanon do songoni manay dang dohonon na songoni. Alay di bagasan pos ni roha totong ibana makirim ubahe dangoloy matcohot laho martangiyang. Ubahe dangoloy matcohot laho marminggu. Ubahe dangole macohot lau tu pertangyangan. Ubahe dangole ba na macohot lau patupaho na kanadinggan di pardalanan inguluna. Karena apa? Dia percaya dalam pengharapannya dia akan melihat karya Allah dalam kehidupannya. Na paduahon amanginang sadala do pakirimon dohot pertobatan. Molotadok
marpos ni roha hita tu debata, totu dada holat di pamangan manang dak kolot di tangiyangi. Itu akan menjadi sia-sia, doa kita akan menjadi sia-sia ketika tidak dibarengi dengan perbuatan yang baik. Pertobatan dalam kehidupan kita. Alani molotado do porsea manang marpos ni roha hita tu debata, jala totong makirip pita tu debata, naing ma patudu honot tama ngolu na marhamu baon. Si pata tahilala doaka boy madohonon uhuman. Manang boy dodohonon adul marasing sianaka natahirim sianaka natatangyakon. Alay taingo mah bahwa apapun yang terjadi dalam kehidupan ini itu adalah kesempatan untuk kembali ke jalan Tuhan. Untuk kembali membuahkan hal-hal yang baik dalam kehidupan ini. Songoninang napatuluhon, Om malas ni rohata, bahwa janji Allah itu adalah pasti. Kristus itu adalah nubuatan para nabi jauh sebelum daripada kelahirannya, yang menyatakan bahwa Allah itu adalah Allah yang menepati janji melalui kehadiran Kristus. Laus Kristus ima nama bahe posni rohata saha tu maranata. Allah memang Advent adalah penantian akan kelahiran Kristus dan juga Maranatha ataupun kedatangan Kristus yang kedua kalinya. Alania saunang marisuang parminggota, parsobauta, partangyangata, paredeota. Asaikon ulahonot tamay. Di parngoluas si ganupari nang lamtuwuma serep ni roha. Lamtuwuma gokholong ibana. Lamtuwuma roha nasay patupahon na dinggan di pardalanan ni ngolunon. Naparpudi sa halya manginang. Dihamuak kanatoras na laho mabuan anak komuna tardidi di minggu sadarion. Di hari minggu sadarion tapasaha manasida tu debata asa gabe sakabona nasida di hamamate doho di haheheon ni Kristus ima di rom onom ayat 4. Jadi marhite padidion nabadion dakolok kamube na mangaramoti yanak komuna. Tetapi amang dan inang bersama-sama dengan Tuhan untuk menghantar anak-anak ini memasuki, menapaki kehidupan yang lebih bagus tentunya. Alani sayolo mahamu totong di tonga-tonga di bagas muna. Say jupang totong hasadaun ni roha. Sayolo mahamu totong bangulaho nakatugas doho tanggung jawab muna. Di tonga-tonga ni keluarga laho pagodang-godakon yanako muna. Parpudi sahali dohonok kuma nang tuhita saluhuna. Salah satu kunci keharmonisan atau romantisme keluarga. Dan salah satu kunci juga menjadi kemampuan anak-anak kita atau kita semua bertahan dalam era disrupsi ini, di mana dunia yang terus-menerus berubah, digodang ni ragam niak kahamajuanon, ragam nang hamaolon doho akatan tangan. Alai jadilah menjadi keluarga yang berdoa. Dangadong gogo muna, dangadong gogot tadi hasianganon. So holan natotok kita mangulu akar rumah tanggai di bagasan goarni debata. Karena itu sekali lagi bersama suami dan istri dan anak-anak marilah menjadi keluarga yang berdoa. Di sanalah saudara akan merasakan penyertaan Tuhan sehingga terus bersuka cita nang pe ragam akaha maulod diadopi. Amin, mertangiak kita.
Pinuji magwar muali Tuhan debata para siroha na sumurong. Totong doha tidak konon nami dakka bilang kami akadenggan di basam. Mamasu-masu ruas ni huriamon. Nunga tari parnasida tubagas jorom na badion. Nunga hujalo hami hatam na badiay nagabi ojahan di bagasan parnguluan nami. Pargugoy mahami songon panuri rang bika. Maka tidak kon pabuah hodo haposan nami. Tu hodo hami makirim. Ay hodo hagogoon nami. Si pata huadupi hami akahamaulon. Kaparukilon, kaparsahiton, katantangan di hasianganon. Alay posdorohan nami lau pasahaton ngulu nami keluarga nami. Akayanakon nami. Huriam holat tuasini roham. Asarap dohot toma hami mamulu sari-ari ni ngulu nami. Asa say sahat saluhut ruas ni huriami. Tuaka hasonangani. Ali Tuhan. Pasu-pasu aka program rencana di tonga-tonga ni huriam. Asa saluhut na boy mardalan dohot dinggan. Hobar tulo mani roham. Pasu-pasu aka ruas ni huriam. Natongon mangadopi parsahiton. Na marubat di rumah sakit. Nang pemulihan di bagas nasida. Pargogoy manasida di hagalion nei. Asa totong nasida di bagasan hapor siyaw na tugu. Makirim. Pabuah hodo de bata parholong roha na mangasi ngulu nasida. Say lehon maha mamalumi. Pasu-pasu akadongan nami. Na makilalahod dampak bencana banjir bandang di tolu provinsi. Marukil nasida ala ni si taunoni. Alay woto hami rotakas hodo de bata nami naso hea tumadikon. Saluhut akka dongan nami i. Asa margogo nasida. Lao madalani ari-ari nasida tujulon nyarion. Jala sayuk kapomu do peroha ng pikiran nami nang di tonga-tonga ni bangsoon. Lao patupahon ak kanadinggan tuluati. Ali Tuhan akan natoras nalaho mabuan yan akon nasida majalo padidion na badia. Di minggu sadarion. Totong malehonommu sadani roha. Lehonommu totong serep ni roha. Diganup rumah tangga nasida. Asa tunggok holong nasida. Ay hodo nagabi ojahan di tonga-tonga ni keluarga nasida. Tarlumobi mahabisuhon. Lao mangajar-ajari mamudai ianakon nasida. Pasu-pasu akka ianakon mih. Gabe ianakon na marhahi pason marlas ni roha marhabisuhon. Gabe anakon na burjui. Manguloyak kapoda na toras. Lammagodang nasida lammanada lomoni roham. Ale Tuhan. Molo tung mulaan non sa luhut ruas ni huriam siya bagas joroon. Ramoti manasida. Say jumolo rasi hami sandasado sado pangalasyon nami. Asa talup pamigabi anak komo. Di bagasan Kristus Jesus jalo matangyang namion. Amen. Amanginang taparade peliata marede mahita. Saya
mahita tu acara padidion na badia. Marede mahita sian buku ede nomor 146 ayat 1 2. Laos jongjong mahamu akan atoras na lao mabuan ya nakon na majalo padidion na badia. Marede mahita. Martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, narodo hami tujolom mabuan akada danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anakom. Pasu-pasu jala pargogoy manasida, mangiahi hangoluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan, nama buan dakdana si didionon. Tangihok kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna maddo akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goarni debata ama. Dohot anak dohot toddi porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingo ma, say dong anakku dohamu, ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangise na persea dohot na dididi dapotan hangoluan. Alai naso persea hona uhum sogot. Tangihok kamuma dohot hatani debata na tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong maaka na mabuan dakdana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picang akasisian naima na mabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesusi sogo marohana. Didokma. Loas samuma akka dakdanaki rotuau. Unang oray hamu nasida. Ai diakasi songonido harajaun di debata. Na tutudo na hudokon tuhamu. Manangise pe anggo sosongo dakdana kibana majalo harajaun ni debata. Dang bongo tibana tusi. Dungi di haul maaka dakdanaki. Dia pehom matangan na tu nasida masu nasida. Nuaing hati dako kamu majolo ha porsea utai. Au porsea. Atong alusiamu mahata na husukut tonon. Na parjolo,
Di pangaido hamu nuaeng di dio nakada danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna. Napaduahon beha naolo do hamu mamodai anak komunon asa di boto jala di huton nasida hata ni debata. Napatoluhon naolo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asagabe ruas namangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma marsasa keluarga hudul mahamu saluna. Benediksi hombing. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama, doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho tu habobongomon tu bagasan harajaun ni debata, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Nasya Natania. Ale Nasya Natania si hombing. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama, doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongok mon tu bagasan harajaun ni debata, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Alexandra Saulina Aurora Huta Barat. Ale Alexandra Saulina Aurora Huta Barat. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama, doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongok mon tu bagasan harajaun ni debata, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Dania Morauli. Ale Dania Morauli siahan. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongok mon tu bagasan harajaun ni debata. Rodi saliling ni lilingna. Amin. Elisefa. Ale Elisefa Lasma Arunika Hasibuan. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama, doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongok mon tu bagasan harajaun ni debata, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Elron Davis Siregar. Ale Elron Davis Siregar. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama, doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongok mon tu bagasan harajaun ni debata, rodi salileng ni lelengna. Amin.
Ale Emmanuel Asiana Adolf Gultom. Huridi maho tu bagasan kuar ni debata ama. Doho tu bagasan kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mon tu bagasan harajau ni debata. Rodi saliling ni lilingna. Amin. Kathleen Belvania Marpaung. Geser sini. Ale Kathleen Belvania Marpaung. Hudidi maho tu bagasan kuar ni debata ama. Doho tu bagasan kuar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mon tu bagasan harajau ni debata. Rodi saliling ni lelengna. Amin. Sana. Ini. Clayton Gabe Marpaung. Ale Clayton Gabe Marpaung. Hudidi maho tu bagasan kuar ni debata ama. Doho tu bagasan kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mon tu bagasan harajau ni debata. Rodi saliling ni lelengna. Amin. Bisa kayak gini? Jordan Doni. Sebentar aja. Ayo pegang mama. Ale Jordan Dominic Simanjuntak. Hudidi maho tu bagasan kuar ni debata ama. Doho tu bagasan kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mon tu bagasan harajau ni debata. Rodi saliling ni lilingna. Amin. Gini. Tidurin. Felixio. Ale Felixio Putra Pardede. Huridi maho tu bagasan kuar ni debata ama. Doho tu bagasan kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mon tu bagasan harajau ni debata. Rodi saliling ni lelengna. Amin. Sen Nathanael Silalahi. Ini pegang sini emang. Ale Sen Nathanael Silalahi. Hudidi maho tu bagasan kuar ni debata ama. Doho tu bagasan kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mon tu bagasan harajau ni debata. Rodi saliling ni lelengna. Amin. Luis. Ale Luis Immanuel Manurung. Hudidi maho tu bagasan kuar ni debata ama. Doho tu bagasan kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mon tu bagasan harajau ni debata. Rodi saliling ni lelengna. Amin. Kevin Maruli Marcelino Simanjuntak. Yuk, pegang sini. Ale Kevin Maruli Marcelino Simanjuntak. Hudidi maho tu bagasan kuar ni debata ama. Doho tu bagasan kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuar ni Toddi Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mon tu bagasan harajau ni debata. Rodi saleleng ni lelengna. Amin.
Ale Jocelyn Ulinta Situmorang. Udi di maho tu bagasan kuarni de bata ama. Doh tu bagasan kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan kuarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habobongok mon tu bagasan harajau ni de bata. Rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Ripka Naomi Silain. Udi di maho tu bagasan kuarni de bata ama. Doho tu bagasan kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habobongok mon tu bagasan harajau ni de bata. Rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Sen Skoles Sirait. Hudi di maho tu bagasan kuarni de bata ama. Doho tu bagasan kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan kuarni tod di porbadia. Amin. Jongjong mahamu natoras, nama buah ni anak kona majalo padidion, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami akada danako tuho, jala dijakon hodo nasida gabi anak komu, marhite-hite padidion nabadiei. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon, jala gabe panean di hanguluan nasa leleng ni lelengna. Asi maroham, doho dia kanatoras ni dak danakon, sai pargogoi jala ajari manasida, manogu-nogu dak danako tuho, asarap nasida taruli diaka arta ni harajonmu. Amin. Noeng jongjong mahita saluhu namanginang. Marede mahita sian bukwede 145 ayat sada. Tatangi ako mapiliata, martangi yang mahita. Ali de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na ni lehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parsiak kami pilihanon, pati bulhon harajonmu, ditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tohami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarm. Say Roma harajon. Say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matohami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala diparsorhom madamena tutodim. Majuma kanatoras nama buan yang nakona naung terdidi. Laus disom mahami jalangi hamua manginang mengucapkan selamat kepada anak-anak yang sudah menerima baptisan. Aja gimana? 564. 591.